mbuox Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Oix zuqc longc nzengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac simv koiv orqv nyei sic. Tov zuov yie, mbuo doic yietc zungv, zuov yie yietc zungv fin-saeng yiem naaiv dienx taaih. A'hneiv haic orqc, ih hnoi mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Norm-norm leiz-baaix nyeic mbuo buangh naaiv, yie mbuo guanh mienh lunx guanh yiem naaiv orqc. Mbuo a'jang jiez gorn nor mbuo lomh nzoih muangx yietc diuh nzung orqc. Fin-saeng, Kai Mungh fin-saeng fungx daaih yiem wuov diuh nzung nor, yiem Cong-Mengh Waac 3 zaang 6 yiemc. Wuov diuh nzung se kuh muangx nyei, benx siang-nzung orqc, yiem naaiv dienx taaih. Ninh gorngv, mbuo yiem diuh diuc jauv oix zuqc kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh orqc. Laengz zingh fin-saeng duqv bungx diuh siang-nzung bun mbuo lomh nzoih yietc zungv yiem naaiv muangx liuz, gorngv ih zanc haaix dauh bieqc daaih mangc liuz fai nqa'haav aengx bieqc daaih nor, mv dungx la'kuqv share fai zatv hnyouv qaqv fai oix mborqv nzaangc daaih gorngv oix naaic fai oix heuc daux gaux fai ih dangh nqa'haav orqc, mbuo maaih aengx doqc mv deix comment lorz haaix liuz mbuo aengx jiu tong taux zaax orqc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn ih muonz nyei nor, tov fin-saeng orqc, kaeqv kuv fin-saeng tengx mbuo dorh mbuo daux gaux ih muonz nyei orqc. Tov zuiz ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh. Ndaangc daux gaux nor, gorngv taux deix diuh nzung ndaangc. Se jangx daaih duqv hingh nyei mienh nor se haiz diuh nzung, daaih mv hingh nor se daaih mv duqv haiz, nzung cuotv baac mi'aqv. Naaiv fiev diuh nzung naaiv se ih zanc naaiv hoqc caux ndo waac caux AI naaic mbuo mienh waac heuc, mv baac yie mv qaqv lorz joux waac AI mienh waac heuc, mv baac jangx naaic cuotv nor mbuo gorngv heuc ong-aiv nor. Mv daaih ong-aiv aqv. Caux mv daaih ong-aiv jiu tong. Ninh naaiv mbuox ninh baaux mbuo mienh nzung, zinh ndaangc naaic ninh baaux naaic za'gengh baaux mv zien yietc aqv, ninh naaiv zuqc njaaux ninh, njaaux mienh waac caux mv daaih ong-aiv caux ninh jiu tong caux ninh njaaux ninh. Naaiv ninh haaix nor haih doqc, haaix joux waac haaix nor doqc, gorngv duqv mbuo mienh waac zien. Zien-zien nor mv daaih ong-aiv naaiv fai AI naaiv, Jangx-Yinh nyei waac ninh gorngv zien nyei, Janx-Taiv waac ninh gorngv zien nyei, mv baac mbuo mbong zaangc nyei waac nor ninh aqc haic. Ninh mv haih hoqc mbuo mbong zaangc nyei waac gorngv daaih zien bun mbuo nyei. Ninh nor baaux nzung yaac baaux maiv zien. Naaiv mbuo haiz nyei lorqc, mv daaih ong-aiv nor ziex dauh longc ninh baaux nzung baaux maiv zien. Naaiv yie oix zuqc longc ziangh hoc camv nyei caux ninh jiu tong njaaux ninh la'haaix hnangv nor, yie hoqc hiuv ninh hnangv nor cuotv qiex bun yie la'haaix. Naaiv ih zanc haiz ninh baaux nzung naaiv zien deix, mv baac mbuo muangx duqv, muangx duqv tong. Muangx, muangx naaiv jangx gorngv benx daaih yietc dauh ndo waac mbuo mienh mv baac hnangv gorngv yiem mungv lauh deix mv nangc duqv gorngv waac naaiv, mv nangc zien, mv baac ninh baaux nzung benx zien nyei. Ninh naaiv se longc jienv ninh, dorh jienv ninh, njaaux jienv ninh baaux mbuo mienh nzung naaiv. Hnamv daaih mbuo mienh nzung maaih maanc cuotv camv jienv daaih, cuotv camv jienv daaih orqc. Yie naaiv dauh ong-aiv baaux nzung. Maaih dauh muangh aiv yaac maaih nyei, an ong hnangv oc, maaih muangh aiv nyei. Diex nor leiz-baaix nor duqv dauh muangh aiv lorqc, dauh ong-aiv, ong-aiv fai muangx aiv fai gux aiv fai gorngv nziaauc, dauh AI. Ih jaax lungh ndiev nor mbuo oix zuqc longc mv nyungc zoux gong. Liuz naaiv hnangv gorngv ih zanc yie daaih taux yiem naaiv kaeqv dorngx nor, yie mbuo caangh laangh gong, mv zeiz caangh laangh gong, gorngv hoqc caux zoux gong nyei mienh gapv zunv doic yiem naaiv norm baamh gen nyei Janx ziex norm guoqv daaih taux naaiv Zingh Maix oc. Mbuo taux naaiv yie mbuo maaih 800 laanh mienh, dongh zoux longc mv deix jaa-sic yiem ga'naaiv nyei Janx la'haaix, longc mv deix gorngv mbuo longc jaa-sic fai longc lungh ndiev, longc naaiv norm baamh gen nyei jaa-sic la'haaix, longc phone longc ziex nyungc nyei haaix, hnangv nor haih zoux Ziouv nyei gong camv jienv mingh. Naaiv yie mbuo daaih juangc jienv ziex norm guoqv nyei Janx, maaih 800 laanh mienh. Liuz nor nzengc longc mv deix jaa-sic yiem ga'naaiv. Yie mv baac benx yietc dauh longc mv deix jaa-sic yiem ga'naaiv nor, yie mbuo daaih gapv zunv. Naaiv yie mbuo liuz nor bun nqoi haaix dauh mingh haaix bung ndau fai haaix dauh mingh bung ndau nor, lorz buatc doic daaih nor zueiz jienv gorngv, zueiz jienv meih njaaux yie njaaux meih, meih gorngv deix meih gong bun yie muangx, yie gorngv deix meih gong bun yie muangx. Laanh hnangv naaiv tengx laanh, laanh hnangv orn laanh. Hnangv ninh mbuo gorngv, hnangv gorngv caangh laangh, mbuo mingh caangh laangh gong, aengx caux yiem caangh laangh gong nyei dorngx nyei. Naaiv ninh ziex kang ziex kang nyei deix zungv caangh laangh gong oc, maaih ziex guanh nyei juangc jienv norm guanh. Hlo nyei yiem naaiv Zingh Maix, ih hnoi se yiem naaiv kaeqv dorngx oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv ndaangc liuz maanc daux gaux naaiv, yie daux gaux oc. Yie mbuo nyei hlo hlang nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv. Yie mbuo duqv gorngv meih Ziouv za'gengh benx yie mbuo ndau kaux dorngx. Meih Ziouv za'gengh haih dorh yie mbuo yangh horpc meih Ziouv nyei jauv. Se gorngv yie mbuo kaux meih fai muangx meih, gan meih, yie mbuo maiv yangh dorngc jauv. Yie mbuo yangh dorngc jauv se weic yie mbuo ganh nyei norm hoz mv muangx meih, mv kaux meih, mv bangc meih. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh naaiv yiemc Ging-Sou, Cong-Mengh Sou, da'3 zaang, da'5, da'6, da'7 yiemc naaiv, za'gengh njaaux taux yie mbuo haih maaih hnyouv muangx kaux meih, meih dorh jienv yie mbuo yangh horpc nyei jauv, yie mbuo haih leih nqoi orqv nyei sic, orqv nyei jauv, yie mbuo mv ndortv taux deix jauv la'haaix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv Ging-Sou za'gengh njaaux yie mbuo longx haic, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv diuh nzung haih orn mienh nyei hnyouv, haih tengx ziex dauh mienh dongh ninh mbuo aav lamh ndorpc, aav lamh mingh jangx dorngc jauv. Tov meih Ziouv longc diuh nzung haih ken ninh mbuo nzuonx daaih yangh horpc jauv, taaih meih yaac sienx kaux meih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo oix tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic yiem mingh lunx nyei guanh naaiv, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv, dongh Wuonh Sen Youz haih maaih qangx bieqc duqv taux naaiv ih muonz, dongh ninh duqv doqc sou zoux ziex nyungc nyei gong, mv maaih qangx haih bieqc naaiv, mv baac ih muonz ninh daaih taux naaiv daaih. Mv gorngv ninh yiem wuov aqc nyei dorngx, hoqc baeng nyei dorngx, mv baac ninh zungv lorz norm dorngx nzieqc nzingx nyei daaih caux yie mbuo nyei naaiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh ninh, yaac yie mbuo jangx taux wuov fin-saeng haiz ninh gorngv yiem ndiev Hồ Chí Minh maaih gong nyauv gong camv, ninh mv haih daaih caux yie mbuo naaiv. Tov meih Ziouv bun cong-mengh ninh, tengx jienv ninh, borng jienv ninh, bun ninh haih zoux Ziouv nyei gong yiem bung haih nqoi. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx ninh oc. Yaac yie mbuo tov zuiz yie mbuo ih muonz ziangh hoc bun Ziouv tengx dorh yie mbuo dor-ziec daux gaux, tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng. Aengx tov zorqv yie yietc nzunc orqc, mienh muoz-doic mbuo bieqc daaih mangc yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, maaih mienh camv deix nyei orqc fin-saeng. Yaac aengx yietc nzunc zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng maaih ih muonz maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, maaih Guei Sen fin-saeng, Fu-Sux fin-saeng caux jienv Wuonh Sen orqc, ih muonz bieqc yiem naaiv caux mbuo nyei, yaac caux jienv Li Lauh. Yie ganh nor lauh haic mv buatc Li orqc. Liuz norm ziangh hoc naaiv bun mbuo yietc dauh gorngv zorqv yie deix mienh muoz, yie ganh mv baac oix hiuv nyei, mbuo yiem nyei dorngx ciex daaih mbuo zoux deix hnyouv yiem haaix, ih zanc yiem haaix, naaiv orqc, gorngv mbuo deix mbuo zungv yiem naaiv. Mbuo jiez gorn nor tov yie ganh orqc, yie ganh muangx deix Wuonh Sen ndaangc oc. Wuonh Sen aac, bun ziangh hoc meih ndaangc oc. Daaih dorn dingx laaih nzuonx daaih loh. A'hneiv haic oc. Laengz zingh dorc naaic camv. Aengx yietc nzunc nor tov zorqv yietv mbuo nyei fin-saeng, aengx caux i dauh fin-saeng dorc naaic caux Muoz Li za'gengh haiz longx hnyouv oc. Yie mv zuqc doqc sou oc, singx aengx duqv qangx daaih. Aengx tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic oc, yiem Facebook, yiem mbuo nyei YouTube fai. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nziex duqv mienh muoz-doic mbatv maaih deix mv jangx yie, lauh deix aqv, mv duqv daaih caux dienx taaih yie haiz jangx haic. Haaix zanc mingh doqc sou yaac oix jangx jienv cuotv dienx taaih. Nor ih hitv se fin-saeng aac, yie mbuo mv yiem horqc dorngh mi'aqv, yie mbuo mingh horqc dorngh, leih horqc dorngh, aav lamh 30 diuh mbaengx, mv yiem Taiv Nguyen. Mbuo daaih ndiev daaih hoqc deix ninh mbuo dorngx baeng nyei jauv. O, za'gengh duqv daaih taux naaiv buatc siang-dorngx siang-mienh. Yie mbuo maaih yietc norm leiz-baaix yiem naaiv duqv zipv ziex nyungc yaac haiz aqc gau, kouv gau, mv baac za'gengh siang gau. Yie mbuo daaih taux naaiv duqv buatc, o, ninh mbuo dorngx baeng laaic ndongc laaic kouv, nyanc ndongc laaic kouv, jiez sin ndongc laaic nzioux. Dorngc aax daaih ziangh guanh zuqc baatc, nduqc dauh dorngc yietc guanh zuqc baatc. La'anc nor jiez sin dorngc diqv dien hnangv, ninh mbuo heuc yie mbuo ziangh biauv hmz luoqc ziepc laanh cuotv ndau mingh tiux, mingh nyorngv. Jiex ndaangc yie mbuo mv gaengh daaih maaih deix gorngv mingh oix zuqc longc mv duqv nzaeng jaax, maaih daaih ninh heuc laanh laengz dorngc laanh, fai ninh heuc laengz dorngc ndiangx, haaix nyungc yaac heuc zoux dangh nyungc wuov. Naaiv buatc yietc diuh, yietc diuh, buatc za'gengh ndongc laaic nor jienv yie mbuo haiz mv horpc yie mbuo yaac, yie mbuo doqc sou horqc saeng naaic, bungx nqoi nyei, oix zoux haaix nyungc yaac zoux, oix doqc sou yaac doqc, oix bueix yaac bueix, oix nyanc yaac nyanc. Naaiv naaic mingh nyanc yaac oix zuqc naaic. Wuov dauh bieiv ninh gorngv, nyanc maaih ziangh hoc, bueix maaih ziangh hoc, mv la'guaih nyanc yaac mv la'guaih mingh, mingh oix zuqc naaic. Yietc diuh bun yie mbuo haiz zipv duqv, yietc diuh oix bun yie mbuo ganh hnangv dorngx hiuv duqv nzuonx mingh dorh nzuqc biauv mingh haih longc duqv mbuo ganh ndongc laaic jienv nyei fai. Naaiv se yie mbuo daaih taux naaiv liuz, yie mbuo duqv mingh faaux zorng, mingh hoqc deix mangc deix congx. Ninh mbuo mbuox yie mbuo haaix nyungc congx, buonv ndongc haaix go, ba'ziex jaan, buonv ba'ziex norm yunh, gengh camv nyungc gau. Naaiv se yie mbuo daaih naaiv nyei norm leiz-baaix oc. Yie oix laengz zingh Tin-Hungh aengx bun yie maaih qangx ih muonz aengx duqv cuotv juangc jienv taux ndau wuov mbuo yietc zungv ndau wuov duqv cuotv dienx taaih. Yie gengh haiz oix tov mienh muoz daux gaux weic bun yie camv. Yie aengx maaih mv maaih nangc lauh, yie yietc ziangx nyei horqc dorngh sou, aengx maaih buo hnoi yie mbuo yaac aengx nzuonx Taiv Nguyen doqc sou nor, tov jangx jienv deix yie daux gaux bun nyei auv, nyei dorn, daux gaux bun yie oc. Yie doqc ziangx sou Tin-Hungh dorh jienv yie. Liuz nor aengx mangc jiex nqa'haav mingh, aengx oix mingh doqc Ging-Sou. Naaiv se ih muonz yie aengx cuotv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv zuoqv mangc muangx. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun dorh nyei mienh ih muonz dorh Ging-Sou fai dorh gouv dorh ziex nyungc nyei mienh duqv muangx liuz haiz hnyouv nzengc siang jiez sin daaih. Laengz zingh fin-saeng oc. AI nyei nzung gengh orn duqv mienh baaux gengh hnangv zien nor oc. Mbuo duqv muangx yaac maaih Ging-Sou waac gan jienv, yaac maaih nzaangc bun mbuo hungh haic gorx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Laengz zingh oc. Dorh naaiv aqv, tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh Zunv, a'hneiv haic orqc, haiz duqv haiz ninh nyei fienx, yaac hiuv duqv ninh zanc ninh aqc nyei hniev nyei mv baac hnamv daaih ninh, hnamv daaih ninh corc lunx nyei, ninh corc maiv qaqv zoux mv deix nyei orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yaac aengx borqv jienv ziangh hoc tov bun fu-sux fin-saeng oc. Fin-saeng aac, tov bun ziangh hoc fin-saeng zorqv yie mienh muoz-doic. Yaac tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, yaac tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie maaih baengh orn nyei jiex daaih, yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Jiex daaih yie ganh nor, yiem naaiv norm leiz-baaix jiex daaih yie mbuo coqv zuangx ndiangx fin-saeng aqv, yie mbuo jiez gorn zuangx กาแฟ. Zuangx daaih duqv a'hnoi, geux ih hnoi zuangx aanx liuz ziangx aqv, yie mbuo zuangx ziangx mi'aqv. Laengz zingh Ziouv ih zanc naaiv bun yie mbuo yiem nyei dorngx maaih mbiungc, maaih mbiungc. Mienh muoz dauh dauh ninh mbuo yaac njiec gaengh zuangx aqv. Ninh mbuo maaih deix zuangx dopc, maaih deix yaac zuangx กาแฟ. Ninh mbuo jiez gorn zoux aqv, zoux cun nyei jauv la'jiez gorn zoux aqv. Hnangv naaic nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie nyei gong, yie yaac maiv gaengh zoux haaix nyungc gong. Hnangv naaic nor yie mbuo zoux nyei se hnangv naaic hnangv. Tov aengx yietc nzunc tov zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo juangc jienv muangx naaiv mienh lunx dienx taaih mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc jienv mingh, diqv dien mbuo aengx duqv muangx Ziouv nyei waac hnangv naaic oc. Hnangv naaic aengx juix ziangh hoc nzuonx bun naaiv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng. Aengx tov borqv jienv ziangh hoc, fin-saeng aengx mingh mi'aqv. Fin-saeng, ok nyei fai, haic nyei fai oc? Tov ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh laaix oc, yie muangx duqv haiz mv baac mbuo Fin-saeng aac, muangx duqv haiz yie gorngv nyei fai? Haiz nyei, haiz nyei. Yie nzunc oc, yie nzunc tov zorqv yie yietc zungv mbuo nyei guanh caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh laaix bun qangx yie oc. Tov zuiz oc, ih muonz nor yie mv jiex laangz daaih liuz internet yaac mv nangc henv, yaac maaih duih mbiungc nor haaix ziex nyungc jauv daaih la'nyauv deix nyei, mv baac se cuotv duqv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yie tov bieqc mingh diqv dien taux yie ganh nyei gong yiem yietc norm buoqc zaangc jiex daaih se mv maaih ndongc haaix haaix nyungc camv lorqc. Yietc gau nor se mbenc Ging-Sou yiem wuov leiz-baaix hnoi liuz caux jienv maaih qangx duqv mingh caux jienv ziex dauh fin-saeng lengc jeiv yiem taux Hà Nội mungv oc. Liuz yie mbuo duqv juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, liuz yaac laanh taan deix taux gorqv-mienh nyei gong yiem mouz norm jiu-baang, maaih mbuo mienh, maaih mbuo Canh Seix Miuh, maaih caux jienv Canh Sei oc, caux jienv Canh Sei. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mbong zaangc nyei mienh, lengc jeiv se mbuo Iu-Mienh caux jienv Canh Seix Miuh. Ih zanc nor, Canh Seix Miuh nor se ninh mbuo liepc duqv jiu-baang yiem Hà Nội mungv lauh deix aqv, mv go 10 hnyangx nyei dorngx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nor mbuo mienh nor se jiex daaih duqv 3 hnyangx, aav lamh duqv 3 hnyangx naaiv oc. Mv baac maiv gunv hnangv haaix yaac baac, buatc Ziouv ih zanc zoux gong lengc jeiv nyei bun taux mbuo mbong zaangc nyei mienh yiem mungv oc, yiem lengc jeiv se yiem taux Hà Nội mungv. Liuz duqv muangx za'gengh haiz orn taux yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo yiem mv jiex laangz naaiv, ninh mbuo benx yiem, benx sienx Ziouv mienh nyei dorn nyei sieqv. Mv baac ninh mbuo njiec taux ndiev nor, maaih deix ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc. Mv baac yietv taux buoqc zaangc fai naaic taux Ziouv nyei jauv, maaih deix zungv mv hiuv duqv gorngv Ziouv se dongh haaix dauh. Liuz ninh mbuo zuqc jiez gorn daaih, aengx daaux nqaang nzuonx daaih hoqc Aengx weic zuqc ninh mbuo diqv dien ninh mbuo sienx dongh die maa sienx wuov dauh Ziouv. Mv baac ninh mbuo ganh zungv mv gaengh sienx Ziouv, ninh mbuo zungv mv hiuv, mv gaengh hiuv Ziouv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun ninh mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv taux Ziouv. Yaac fih hnangv nyei liuz aqv, naaiv norm leiz-baaix naaiv, dongh ih hnoi yie mbuo i hmuangv aengx duqv nzuonx naaiv jiex laangz daaih, jaiv jaang nzuonx taux biauv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Dorh jienv yie mbuo i hmuangv naaiv deix douc qangx nor hnangv Fu-Sux Fin-Saeng gorngv nor, dunh yungc. Mv baac ih hnoi Ziouv za'gengh longx haic bun taux yie mbuo i hmuangv, dongh yie mbuo nyanc lungh ndorm nyei ziangh hoc nor, dunh yungc hlo gau, yietv nyanc baac lungh ndorm nor, Ziouv bun horngz mi'aqv. Fih hnangv nyei lungh aanx yaac fih hnangv. Yie mbuo nyanc lungh aanx nor ninh dunh yungc aqv. Liuz yie mbuo nyanc baac lungh aanx nor, ninh yaac aengx dunh yungc aqv. Ninh aengx horngz mi'aqv. Liuz yie mbuo nzuonx jauv nor, maaih dorh jienv fu'jueiv faix oc. Liuz laangh nyei, kuh nzuonx nyei, yie mbuo nzuonx cien ndortc oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh en, duqv taux biauv nyei nyungc se longx nyei. Liuz yie mbuo i hmuangv yaac nzuonx jiex laangz daaih, tengx deix die maa mbuo zoux deix gong, weic zuqc ih zanc naaiv maa nyei buoz mun daaih, liuz mv haih zoux duqv lingh ndeic nyei gong. Liuz yie mbuo i hmuangv oix zuqc gaav jienv ziangh hoc fai lorz qangx nzuonx daaih zoux deix lingh ndeic nyei gong. Liuz naaiv zanc naaiv yaac dunh yungc nyei, liuz yie mbuo zuqc zoux lingh, zoux lingh nor weic haih maaih hnaangx nyanc oc. Laengz zingh Tin-Hungh en, yie mbuo i hmuangv corc haih zoux lingh nyei, fin-saeng aac, corc haih zoux lingh nyei oc, haih zuangx mbiauh nyei. Hnangv naaiv yie ganh gorngv nyei. Zoux lingh, zoux lingh, zoux duqv zuqc nyei waac, zoux duqv lingh nyei waac oc, zoux duqv lingh, zoux duqv zuqc nyei waac, zoux dorngc waac, zoux nyungc fai? Zuangx mbiauh. Zuangx mbiauh, zoux lingh zuangx mbiauh, yie laaic duqv zoux duqv lingh, zuqc, duqv zuqc oc. Yie bieqc hnyouv dorngc yie laaic duqv zoux mbiauh oc. Maiv zoux mbiauh oc. Laengz zingh, laengz zingh Guei-Sen fin-saeng. O, buatc taux fin-saeng nyei gong za'gengh camv nyei yaac ih zanc ziouc nyei ih zanc naaiv maaih mbiungc orqc, mbiungc njiec daaih nyei ziangh hoc aqv. Liuz mbuo jiez gorn zuangx jiex nyungc, yiem wuov jiex mbong fai yiem mv ndiev mv baac maaih yietc zungv nor, yie mbuo ganh mv baac zuangx deix lai nyei orqc. Yiem naaiv yie mbuo ganh nyei dorngx faix nyei dorngx mv zaangv mv baac maaih deix dorngx zuangx lai nor, mbuo mv baac oix zuangx nyei, weic zuqc maaih mbiungc yaauc nyei, namx nyei orqc. Liuz aengx bun ziangh hoc taux Li orqc. Yiem wuov norm leiz-baaix Li daaih caux mbuo mv baac yie ganh nor mv duqv bieqc caux jienv wuov norm leiz-baaix. Liuz ih zanc mbuo oix muangx deix Li oc, Li aac. Laengz zingh dorh naaiv, laengz zingh dorh bun ziangh hoc yie. Tov zorqv yietv taux yietc zungv Ziouv nyei bou orqc, yiem naaiv mbuo nyei guanh yaac tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic muangx jienv dienx daaih ih muonz. Laengz zingh Ziouv, aengx yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo aengx duqv bungx doic yiem naaiv. Yie ganh nor, yiem wuov norm leiz-baaix taux naaiv nor, tiuv daaih naaiv siang-dorngx, yie mbuo i hmuangv nzou biauv daaih yiem nitv leiz-baaix dorngh nor, yiem ga'naaiv norm dorngx siang nyei. Liuz aav lamh duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie mbuo daaih taux naaiv nor, yaac mv gaengh zoux duqv haaix nyungc liuz nor, nzaaux deix biauv liuz, mangc lorz haaix nyungc mv maaih qiemx zuqc haaix nyungc nor, mangc mangc jienv lorz zoux jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih se ih hitv nor yiem dingc daaih aqv, maaih yaac yietc zungv se longx nyei, laengz zingh Ziouv liuz nor, yiem jiu-baang jiex daaih nor, yie yaac duqv dingh lauh deix aqv. Aengx ih norm leiz-baaix aengx juangc jienv duqv daaih taux naaiv, aengx yiem naaiv mungv liuz, tengx jienv paaiv deix bun ndau wuov mienh lunx mienh, ninh mbuo haih hnangv gorngv dorh leiz-baaix fai nyungc wuov, liuz yiem janx nyei jiu-baang, jangx laaic se yiem mbuo mienh wuov, liuz janx nyei jiu-baang nor yiem norm qangx nor yie duqv maaih qangx seix diuc siang se seix hoqc, mv gaengh hoqc mv baac mingh caux wuov njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng mangc gaax ninh mbuo njaaux hnangv haaix nyungc wuov, duqv mingh caux duqv siang nyei, duqv hoqc taux hnangv haaix nor tengx wuov deix fu'jueiv yiem gu'nyuoz jiu-baang oc. Jiex daaih nyei, yie nyei se hnangv laaic hnangv yietc zungv se buoqc Ziouv ziux goux dorh jienv yietc hnoi se longx nyei. Laengz zingh Ziouv, yie nyei mbuox naaiv hnangv oc. Ziouv tov buix juix mbuo ziangh hoc bun dorh naaiv. Naaiv, yie gorngv meih Ging-Sou meih yaac doqc dorng mi'aqv, yaac dorng jaa mi'aqv. Ih zanc bieqc zoux jiu-baang, mv baac mv maaih Li hnangv fin-saeng. Li hnangv zeiz naaic hnangv. O, Li, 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 yie gorngv naaic nor oc, gorngv Li, Li. Zien-zien naaiv horpc zuqc heuc fin-saeng hnangv saah oc. Zien-zien naaiv doqc gorngv Ging-Sou mi'aqv, yaac dorng jaa mi'aqv, yaac zoux Ziouv nyei gong aqv. Mv baac haiz mv duqv maaih mienh heuc zoux fin-saeng nyei mv bei lorqc, mv baac yie mbuo hnangv naaiv mbuo heuc, dauh dauh zungv heuc Muic Li, Muoc Li, Muoc Li oc. Se hnangv gorngv nitv fatv hnangv, zien-zien Li nor hnangv daaih benx yietc dauh fin-saeng lorqc, njaaux fu'jueiv nyei guanh, benx fin-saeng njaaux fu'jueiv aqv. Laengz zingh oc, Li, bun zoux naaic. O, laengz zingh a'jang, yie ganh haiz haeqv deix yie nyei fin-saeng aqv. Yie mv gaengh dorng jaa, yie yaac mv gaengh doqc Ging-Sou. Yie gorngv dorngc. Ok, laengz zingh, laengz zingh Li oc. Aengx tov ziangh hoc bun Kaiv Fuqv fin-saeng oc, gorngv deix ih zanc yiem Cing Maix hnangv haaix nor oc, fin-saeng aac. Yie gorngv ziangx mi'aqv, bun dieh dauh naaiv, yie gorngv ziangx. Ok. Hnangv naaic, yie ganh gorngv diqv dien oc. Yie ganh yiem naaiv Saint Laurent ok nyei, yiem longx nyei. Wuov norm leiz-baaix yie mv duqv daaih nor, yiem i norm leiz-baaix jiex daaih nor, weic zuqc ih zanc nor duih duih mbiungc liuz, gauh namx diqv dien liuz zoux bun yie ganh nyei jaang ninh nqaai mingh liuz, ih zanc nor longx, longx aqv liuz, laengz zingh, laengz zingh wuov jiex biauv oc, ninh mbuo fungx, wuov jiex diex maac mbuo fungx deix biouv njiec daaih, fungx deix diuh sutv njiec daaih bun, zoux bun jaang oc. Jaang hopv liuz zoux bun jaang longx nyei. Liuz ninh mbuo aengx fungx deix biouv, ih zanc nor maaih norm biouv, yie mbuo mv bung heuc Yienc Si Njaang. Liuz wuov haav bung heuc La'zei Biouv. Mv nyungc biouv nor haaix zanc duih mbiungc nor, yiem mv bung nor duqv nyanc aqv. Laengz zingh haic. Naaiv se laengz zingh dongh Tin-Hungh goux jienv bun maaih gaux nyanc yaac mbuo mv duqv yiem, mbuo duqv yiem go caux mbuo nyei diex maac, mv baac ninh mbuo yaac fungx daaih yaac jangx taux mbuo hnangv naaic. Yie ganh nyei mv maaih hnyouv qam, yietc zungv se longx nyei. Cuotv liuz naaiv se longx nyei. Laengz zingh haic orqc. Hnangv naaic nor mbuo aengx tov borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo lomh nzoih muangx yietc diuh gouv. Ih muonz fu-sux fin-saeng orqc. Yie jangx nangc duqv nyei gorngv-faav nor, fu-sux fin-saeng gorngv mi'aqv. Gorngv mi'aqv oc. Orqc, zinh ziangx zuangx deix ga'fei wuov orqc, zuangx ga'fei. Naaic hoqc zoux butv-zoih mienh nyei jauv lorqc, naaic deix jauv naaic. Hnangv naaic nor tov bun, bun ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng gorngv yietc diuh gouv bun mbuo lomh nzoih zuangx jienv muangx oc, fin-saeng aac. Laengz zingh naaiv yaac aengx yietc nzunc tov zorqv yietv yietc zungv oc. Gorngv taux gorngv gouv nor, yie zien maiv haih gorngv gouv aqv. Gorngv gouv lorz maaih deix lorz ninh mbuo gorngv daaih oix bun mienh zoux bun mienh jatv, zoux bun mienh maaih njien-youh, mv baac yie gorngv gouv laaix hnangv, ei janx gorngv mv maaih wuonh wuov. Gorngv daaih yaac maiv nangc. Hnangv nor ih muonz yie oix caux jienv mbuo, yie dorh yietc diuh benx gouv naaiv bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh muangx oc. Nziex haih tengx duqv deix mbuo mv bei. Naaiv gorngv taux i laanh mienh hnangv, maaih dauh ong gapv maaih dauh mienh lunx mienh. Hnangv naaic nor, maaih hnoi njiec aanx nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh lunx mienh laaix ninh cuotv mingh ndekv njiec suong, ndekv wuom daic baac, ndekv njiec suong. Mv baac ninh duqv dauh ong mingh nziaaux yiem nitv fatv buatc ninh. Liuz naaiv dauh ong laaix njoux ninh cuotv daaih. Naaiv dauh ong naaic gaax ninh, naaic gaax naaiv dauh mienh lunx gorngv, Weic haaix diuc meih oix daic? Hnangv naaiv nor naaic liuz wuov dauh mienh lunx dau ninh gorngv, O, ih zanc yie i jieqv buoz, baeqc buoz hnangv, maiv maaih haaix nyungc aqv. Zoux nyanc yaac baaic nzengc mi'aqv. Yie zuqc maaic nzengc jaa-dingh jauv zaeqv. Liuz, weic dongh wuov yie zoux nyanc nyei jauv baaic nzengc, yie hnamv wuov dauh m'sieqv yaac guangc jienv yie mingh aqv. Hnangv naaic nor, ninh gorngv laaic, hnangv naaic nor yie aengx hnangv naaic nor ziangh duqv wuov. Liuz, ong, ninh gorngv liuz hnangv naaic liuz wuov dauh ong gorngv, yiem meih nyei sin, fai ninh gorngv heuc wuov dauh ong, mangc ninh wuov, ninh gorngv, ong mangc gaax, yie yiem sin gu'nguaaic, yiem yie nyei ziangh sin njiec, maiv maaih yietc cun, maiv maaih yietc norm nyaanh wuov. Liuz wuov dauh ong gorngv mbuox ninh gorngv, yiem meih nyei sin maiv maaih yietc norm nyaanh. Hnangv naaic nor, meih maaic meih nyei buoz-ndoqv bun yie buo baeqv oc. Hnangv naaic nor ninh huangx gorngv ninh maiv maaih. Liuz wuov dauh ong aengx mangc mangc aengx gorngv, hnangv naaic nor se gorngv yie heuc meih maaic norm m'zing 1000, ninh yaac huangx gorngv ninh yaac maiv maaih. Hnangv naaic nor wuov dauh ong gorngv mbuox ninh naaic nor, wuov dauh ong gorngv, o, hnangv ni maiv zeiz. Meih nyei ziangh sin njiec laaic zungv maaih ziex ziepc cin aqv. Hnangv naaiv dauh ong gorngv liuz, naaiv dauh ong naaiv ninh huin nqaang jatv jienv mingh mi'aqv, guangc jienv wuov dauh mienh lunx njiec laaic. Mienh lunx mangc jienv wuov dauh ong nyei nqaang mingh. Liuz, o, ninh yiem hnyouv hnamv daaih, ninh gorngv nziex, ninh nyei yiem hnyouv hnamv, ninh nzuih yaac nyomc nyomc nyei gorngv, nziex ninh hnamv cuotv haaix nyungc liuz ninh gorngv, zeiz nyei niaa, ih zanc yie corc aengx maaih qaqv, yie corc lunx nyei. Hnangv naaic nor, oix zuqc aengx zoux yietc nzunc wuov, aengx zuqc jiez gorn yietc nzunc wuov. Hnangv naaic gouv se hnangv laaic. Liuz, jiex naaiv diuh gouv naaiv yie ganh hnamv taux se gorngv mbuo benx mienh lunx mienh, dongh wuov zuqc ndorpc nyei jauv laaic, fai zoux nyanc, zoux nyanc mbuo zoux liuz mbuo zuqc suei, fai maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, zuqc ndorpc nyei jauv lorqc maaih deix laaic za'gengh qiemx zuqc bun taux mbuo nyei. Mv baac dongh wuov mbuo ndorpc nyei ziangh hoc laaic, mbuo ndorpc liuz mbuo ziangh laaic bueix jienv laaic fai, mbuo maiv jiez sin fai, fai mbuo ndorpc liuz mbuo corc aengx jiez sin daaih aengx jiez gorn zoux yietc nzunc fai? Hnangv naaic nor, naaiv diuh benx gouv zoux daaih yie buatc maaih eix leiz longx nyei, njaaux duqv nyei. Liuz yiem wuov Singx Nzung Sou wuov yaac fih hnangv nyei hnangv naaiv nor gorngv. Singx Nzung Sou 37 wuov zaang, 24 wuov yiemc ninh hnangv gorngv, maiv gunv ninh ndorpc, ninh maiv ziangh dauh king njiec, weic zuqc Ziouv nyei buoz baav jienv ninh. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv nyei gouv gorngv taux bun mbuo maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx zoux haaix nyungc, deix baav ziangh hoc mbuo zuqc ndorpc, mv baac aengx jiez sin daaih, aengx zoux jienv mingh, maiv nzauh heix weic zuqc mbuo aengx maaih qaqv nyei, mbuo aengx lunx nyei, weic zuqc mbuo se mienh lunx mienh. Hnangv naaiv nor oc. Tov, yie nyei gouv se hnangv naaiv nor, tov aengx juix ziangh hoc nzuonx bun naaiv. Laengz zingh fin-saeng. Mv diuh gouv njaaux taux yie ganh nyei orqc. Mv gunv gorngv mbuo haaix zanc mbuo zeiz nyei, mbuo nyei maengc za'gengh hnangv naaiv nyei. Mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ziangh hnoi nyei sic, ih hnoi mbuo maaih nyei, ziangh hnoi haih nzengc nyei. Hnangv naaic, yie ganh hiuv duqv hnangv naaic nyei. Zeiz haic fin-saeng aac, mv hiuv duqv ganh dauh fai fuqv fin-saeng fai hnangv haaix nor haic diuh gouv hnangv haaix nor. Ziangh ndaangc mv diuh gouv meih ziex waac nor, hnangv haaix nor gorngv fin-saeng? Yie mv haiz jiex ziex waac, ndortv wuom wuov norm, wuov ziex waac wuov. Ndekv wuom. Ndekv naaic mbuo nyei waac, ndekv njiec suong, domh suong wuov, ndekv njiec suong. Ndekv njiec suong, mbuo mienh, mbuo mienh gorngv nduov wuov heuc biu njiec wuom, wuom wuov, biu njiec wuom njang wuov, biu. Ndekv naaic yie mv nangc bieqc hnyouv, caux ninh mbuo yiem gau haiz hiuv duqv ndekv, ndekv joux waac lorqc. Ndekv, ndekv daaih. Ok, hnangv naaic orqc, mbuo aengx tov tengx norm ziangh hoc orqc, mbuo yaac tov bun ziangh hoc taux Guei Sen fin-saeng yaac tov Tin-Hungh orqc, bun fin-saeng nyei internet longx nyei yaauc nyei orqc, bun mbuo haih muangx nyei mienh haih muangx duqv zien nyei orqc. Tov ziangh hoc bun fin-saeng oc, fin-saeng aac. Ok, haiz nyei, haiz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Za'gengh tov zuiz yietc zungv mienh muoz-doic camv, weic zuqc ih zanc yie nzuonx naaiv jiex laangz daaih, gengh se internet za'gengh mv henv haic fin-saeng aac. Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv bun ih muonz nyei gong haih duqv ziangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, yaac aengx yietc nzunc zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo liouh hnyouv mangc yaac muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Lauh deix aqv nor, yie mv duqv mbenc Ging-Sou daaih yiem naaiv dienx taaih, lengc jeiv se gauh camv se mbuo doqc fin-saeng oc, caux jienv fu-sux fin-saeng. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yie yaac haiz longx hnyouv haic ih muonz aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih mbenc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun yie duqv caux jienv yietc zoux mienh muoz-doic juangc jienv hoqc diuv nyei waac yiem ih muonz. Jiex daaih ndaangc wuov norm buoqc zaangc fai leiz-baaix faam orqc, ninh mbuo duqv muangx taux wuov dorc leiz tin-en nyei zingh ginx. Yie gengh haiz orn duqv yie nyei hnyouv camv gau. Yie yaac sienx gorngv dongh wuov mbuo muangx nyei mienh yaac orn duqv meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn, mv baac ninh za'gengh maaih hnyouv nyei mingh hoqc Ziouv nyei waac, yaac ginv longx jiex nyei gong se dongh wuov fu-sux Ziouv nyei gong. Liuz ih muonz hnangv naaic yie yaac oix juangc jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hoqc jienv taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux longc jienv qiex yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc se haaix nyungc oc. Liuz naaiv norm hoc-dauh yie zorqv daaih se yiem wuov Matv^taai Sou oc, 6 zaang 31 mingh taux 34 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo lomh nzoih koi daaih. Se gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Matv^taai Sou 6 zaang 31 mingh taux 34 yiemc. Matv^taai Sou oc, 6 zaang 31 mingh taux 34 yiemc hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo naaiv haaix nor lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv qiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa zipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Ndaangc mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac nor, mbuo lomh nzoih tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. O Ziouv Singx Lingh aac, Ziouv Singx Lingh, ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc meih nyei waac. Yiem naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 31 mingh taux 34 yiemc. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie benx meih nyei maanc mienh zueiz jienv naaiv gorngv meih nyei waac. Tov Ziouv bun yie gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh. Liuz bun muangx nyei mienh, tov Ziouv ganh koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, weic haih juangc jienv lomh nzoih laanh ceix laanh nyei sienx fim, yaac bun ninh mbuo haih dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc meih nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo zoux domh fin-saeng njaaux yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Tov juix ziangh hoc bun Ziouv, tov Ziouv dorh yie mbuo, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei se maaih taux i ginc oc. Da'yietv ginc se longc jienv qiex yiem Giduc mienh nyei maengc se haaix nyungc? Se maiv zeiz lorz nyanc lorz hopv. Da'nyeic ginc, longc jienv qiex yiem Giduc mienh nyei maengc se lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih muangx jienv da'yietv ginc mingh gorngv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc longc jienv qiex se maiv zeiz lorz nyanc lorz hopv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 31 mingh taux 32 yiemc hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo naaiv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix jauv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Naaiv deix waac naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh njaaux taux ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac njaaux taux dongh wuov yietc zungv mienh muangx Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, maiv dungx laaix nyanc hopv caux lui-houx nyei jauv guonx hnyouv. Maiv dungx hnamv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Kungx haaix zanc yaac hnamv taux naaiv deix jauv hnangv. Nyanc hopv caux lui-houx naaic se benx mbuo bouh tong, mbuo baamh mienh dauh dauh qiemx zuqc nyei. Weic hnangv naaic Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnamv gauh hlang naaic, fai mbuo oix zuqc hnamv gauh go naaic, hnamv gauh jangv naaic. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maiv duqv heuc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Die fai zoux die hnamv, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv bangc taux Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bangc taux Tin-Hungh, mbuo yaac duqv leiz heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei die hnamv fai Aa Die oc. Hnangv naaic, mbuo maiv dungx nzauh faanh hnangv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic Yesu gorngv, mbuo maiv dungx hnamv hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv houx duqv. Weic diuc Yesu gorngv njaaux taux ninh sai-gorx mbuo, yaac njaaux taux mienh camv, maiv dungx nzauh taux naaiv deix jauv. Hnangv maiv gaengh sienx nyei mienh nor, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei nzauh, fai ninh mbuo zanc-zanc lorz taux hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx duqv. Ninh mbuo hnamv nyei yietc zungv sic naaiv se kungx benx yiem naaiv seix zaangc nyei jauv hnangv, benx bouh tong nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Ninh mbuo maiv hnamv taux yiem tin-dorngh nyei sic fai yiem wuov gu'nguaaic lungh nyei sic. Naaiv deix mienh naaiv, ninh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac Yesu gorngv ninh mbuo sienx duqv hei haic wuov. Eix leiz se sienx duqv heng haic, ninh mbuo sienx fim maiv henv. Weic hnangv naaic, ninh mbuo cingx nzauh, fai zanc-zanc nzauh taux mv deix jauv, fai nzauh naaiv nzauh wuov oc, ninh jeiv nzauh taux nyanc hopv, nzauh taux lui-houx duqv nyei jauv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun nyei sienx fim henv fai sienx fim hlo? Ndaangc jiex mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo se dongh haaix dauh. Mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn, benx Ziouv Tin-Hungh nyei sieqv. Ziouv Tin-Hungh se longx haic. Ninh zanc-zanc zoux longx bun ninh nyei naamh nyouz, fai zoux longx bun ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv oc, fai zoux longx bun Giduc mienh. Liuz aqv, nyeic daaih mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo nyei Die. Ninh benx hnamv mienh nyei gorn. Ninh maaih hatc lingc, maaih hatc maaz, caux maaih cong-mengh. Mv baac Ziouv nyei cong-mengh yaac mv maaih gapv-jaaix. Eix leiz se ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc, buatc nzengc nyungc-nyungc. Hnangv Matv^taai Sou da'10 zaang 29 mingh taux 30 yiemc gorngv, i norm norqc meix maaic duqv yietc norm dongh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc meix maiv ndortv yietc ndau. Liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv sauv sung nzengc mi'aqv. Hnangv naaic maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, yaac buatc nzengc nyungc-nyungc. Weic hnangv naaic, Yesu cingx gorngv, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx longc naaiv deix ga'naaiv. Bun cing gorngv Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv nyei, hnangv nyanc hopv fai, fai lui-houx fai, naaiv deix yietc zungv naaiv Ziouv hiuv nzengc. Ninh zungv oix ceix bun mbuo. Hnangv naaic, mbuo Giduc mienh maiv dungx dorh naaiv deix jauv daaih benx kuonx hnyouv fai benx nzauh nyei jauv. Nzauh nyei jauv yaac maiv dungx, mbuo yaac maiv dungx dorh naaiv deix jauv daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv nyanc hopv, lui-houx duqv, maiv zeiz da'yietv wuov nyungc, longc jienv jiex yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc se dongh haaix nyungc? Liuz da'nyeic ginc se gorngv taux gorngv se lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem wuov 33 mingh taux 34 yiemc. Naaiv se Ziouv Yesu nyei waac ganh gorngv. Yesu gorngv, gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa gipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic Maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo nyei mienh baac nor faan daaih mv nangc mengh ndongc haaix orqc. Mv baac Janx nyei waac faan daaih gauh mengh deix. Janx nyei waac faan daaih hnangv naaiv gorngv, gauh longc jienv qiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Janx nyei faan daaih se ndaangc jiex fai da'yietv jiex, yiem nyungc-nyungc se oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc caux ninh baengh fim nyei jauv. Liuz aqv, naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv se dongh jang gorngv jiex daaih mbuo lui-houx zuqv, nyanc hopv lo haaix, ziex nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei wuov. Naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac. Liuz ninh gorngv, meih mbuo, meih mbuo naaiv joux waac naaiv se gorngv taux Yesu nyei sai-gorx caux zuangx mienh, dongh wuov zanc muangx jienv Yesu njaaux wuov norm ziangh hoc. Heuc ninh nyei sai-gorx mbuo caux zuangx mienh oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc bangc kaux Ziouv ndaangc, maiv zeiz ei ganh nyei za'eix mingh nzauh naaiv fai nzauh wuov orqc. Mbuo yaac buatc yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Se gorngv mbuo longc hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv lorz, hnangv mbuo longc hnyouv lorz zinh lorz nyaanh fai lorz nyanc hopv, mbuo ziouc za'gengh haih lorz Ziouv. Mbuo maiv zeiz kungx lorz Tin-Hungh nyei guoqv, mv baac mbuo yaac lorz ninh nyei baengh fim nyei jauv. Eix leiz se mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux, hnangv Yesu nor. Naaiv se mbuo mouz dauh Giduc nyei mienh yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix zanc mbuo maiv lorz Ziouv, fai aqv, mbuo maiv lorz ninh nyei za'eix nor, maiv lorz ninh baengh fim nyei jauv nor, mbuo nyei sienx fim ziouc hei jienv njiec. Fai aqv, mbuo nyei sienx fim mv henv, nzunc baav mbuo nyei sienx fim haih daic nyei. Liuz mbuo nzauh nyei jauv ziouc camv jienv faaux. Se gorngv sienx fim wuov bung hei jienv njiec, mbuo nzauh nyei jauv ziouc camv jienv faaux. Maaih diuc jauv mbuo bun sienx fim henv nor, se oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, caux ninh jiu tong, doqc Ging-Sou. Weic zuqc Ging-Sou naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se dongh fiev, Ziouv nyei waac se dongh fiev jienv gu'nyuoz Ging-Sou naaiv deix waac oc. Hnangv Ziouv nyei waac laengz jienv gorngv yiem Yaagorpc Sou 4 zaang 8 yiemc, oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Ziouv Tin-Hungh oix ceix bun mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx yaac mingh nitv fatv ninh. Hnangv naaic Yesu cingx gorngv, gauh longc jienv qiex, meih mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc liuz aqv, naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa zipv bun meih mbuo. Ziouv Tin-Hungh maiv gorngv-fiqv ninh ceix bun mbuo nyei ga'naaiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc tin-dorngh longc jiem, longc la'bieiv-jaaix, longc naaic nyei jaaix, longc naaic nyei nzueic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh corc baeqc baeqc nyei ceix bun sienx ninh nyei mienh. Wuov nyungc ninh maiv zeiz gauh oix ceix bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv fai? Mienh muoz, mbuo maiv dungx weic laaix seix zaangc nyei jauv nzauh fai kuonx hnyouv. Weic zuqc nzunc baav se gorngv mbuo zunc naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei fuqv. Hlo jiex nyei fuqv se tin-dorngh aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc ndorm-ndorm fai muonz-muonz, mbuo zuqc lorz ziangh hoc daaih doqc Ziouv Ging-Sou waac, daux gaux caux Ziouv gorngv waac, jiu tong caux Ziouv, maaih cien nyei caux mbuo nyei tin-dorngh Diex, se Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bangc taux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc maiv zuqc nzauh taux mbuo njang hnoi nyei sic. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo yaac njaaux zuangx mienh gorngv, se gorngv ninh mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh ndaangc jiex nor, Ziouv Tin-Hungh zungv oix ceix bun dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Weic hnangv naaic Yesu gorngv, maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic Maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Yiem naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu ninh oix mbuo yietc zungv, oix mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo zuqc ziangh yietc hnoi yietc hnoi nyei hnangv. Mv zeiz ziangh a'hnoi nyei fai njang hnoi nyei, weic zuqc a'hnoi nyei sic jiex mi'aqv. Mbuo yaac maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic, weic zuqc njang hnoi nyei sic se maiv gaengh taux nyei sic, mbuo maiv hiuv. Mv baac ih hnoi mbuo ziangh nor, mbuo hiuv ih hnoi nyei sic hnangv. Weic hnangv naaic Ziouv Yesu gorngv, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo kungx hiuv ih hnoi nyei sic hnangv orqc. Mv baac njang hnoi nyei sic mv hiuv. Ih hnoi mbuo zuqc ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, gan jienv ninh mingh. Naaiv se gorngv taux yietc hnoi orqc, yaac sienx dingc ninh yiem ih hnoi aqv. Hnangv Ziouv Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun ninh nyei sai-gorx mbuo, dongh wuov ninh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux. Sai-gorx mbuo heuc ninh, heuc Ziouv Yesu njaaux daux gaux nyei jauv orqc. Heuc ninh gorngv, Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv tov bun gaux ih hnoi nyanc. Matv^taai Sou 6 zaang 11 yiemc orqc. Ziouv Yesu maiv njaaux sai-gorx mbuo tov nyanc hopv bun taux njang hnoi, fai aqv gaux yietc hlaax nyieqc fai gaux yietc hnyangx nyanc, mv baac tov yietc hnoi gaux yietc hnoi nyanc. Weic hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh ceix bun mbuo yietc hnoi gaux yietc hnoi longc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu gorngv naaiv deix waac, gorngv taux gorngv maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Mbuo daaih oix zuqc hnamv taux njang hnoi nyei sic nyei. Mangc gaax mbuo oix zuqc mingh haaix fai mbuo zoux haaix nyungc. Mv baac Ziouv Yesu maiv njaaux mbuo nzauh taux njang hnoi nyei sic. Nzauh naaiv se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac nzauh nyei sic se yiem haaix daaih? Se yiem Saadaan daaih, yiem mienv daaih. Nzauh nyei jauv naaiv se benx yietc nyungc jaa-sic Saadaan longc daaih zoux bun mbuo Giduc mienh nyei sienx fim ndortv, zoux bun mbuo nyei Giduc mienh nyei sienx fim maiv henv, nzunc baav zungv zoux bun mbuo sienx fim daic mingh, zoux bun mbuo haih piatv Ziouv nyei en orqc. Liuz zoux bun mbuo naaiv haaix, mbuo laaic Ziouv, laaic duqv gorngv Ziouv gorngv nyei waac maiv zien, laaic duqv gorngv Ziouv maiv ceix bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, fai aqv, laaic duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh naaic mv longx, Ziouv Tin-Hungh naaic mv maaih zien. Naaiv se Saadaan nyei za'eix, longc nzauh nyei jauv liuz zoux bun mbuo haih laaic dorngc Ziouv. Wuov nyungc se gorngv hnangv naaic nor mbuo zuqc hnangv haaix zoux? Se mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, se dongh Saadaan aqv. Ninh ziouc biaux meih mbuo. Naaiv se Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc. Naaiv se benx Ziouv njaaux mbuo, heuc mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux orqc. Mv baac mbuo yietc binc ngaengc jienv mienv nyei hungh nor, mbuo yaac oix zuqc sienx fim, fai mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. I nyungc, se gorngv mbuo kungx ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv baac maiv sienx Ziouv nor, yaac mv duqv orqc. Mv baac mbuo zuqc sienx wuonv Ziouv. Hnangv Bide gorngv nor, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Ninh naaiv se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo nyei youh nzauh naaic, mbuo ganh ndaam nor haiz hniev. Mv baac se gorngv mbuo nyei youh nzauh, mbuo maaih youh nzauh nyei orqc, mv baac mbuo nyei youh nzauh mbuo fungx bun Ziouv nor, mbuo nyei youh nzauh ziouc haiz duqv heng. Hnangv naaic, mbuo ih muonz nyei Ging-Sou gorngv nangh hnangv nyei, liuz bun mbuo lomh nzoih dorh daaih corngh. Mbuo hlaau zunv Ziouv nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo ih muonz. Liuz aqv, naaiv se Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo caux zuangx mienh yiem zinh ndaangc mbuo hingv. Mv baac ih zanc mbuo ni, mbuo naaiv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Mbuo mouz dauh Giduc mienh, sienx fai mv gaengh sienx, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc leih jeiv bun taux mbuo Giduc mienh, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo nyei maengc longc jienv jiex haaix nyungc mbuo hiuv nyei fai? Fai yiem naaiv seix zaangc mbuo lorz haaix nyungc ndaangc jiex? Mbuo duqv lorz tin-dorngh guoqv nyei fai? Fai mbuo kungx lorz nyanc lorz hopv, lorz baamh gen nyei jauv hnangv fai? Se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, mbuo kungx lorz baamh gen nor, mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Weic zuqc naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, Ziouv Yesu yaac njaaux mbuo. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, se piatv zuqc mbuo ganh, piatv Ziouv nyei fuqv. Weic zuqc taux setv mueiz, se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se gauh jaaix jiex nyanc hopv aqv. Hnangv naaic, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc jiex nyungc-nyungc. Tov Ziouv Singx Lingh tengx yie, yaac tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh mbuo liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh, bun mbuo maaih cong-mengh, yaac bun mbuo haih ginv gauh longx jiex se, da'yietv jiex se lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Liuz aqv, mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem setv mueiz hnoi. Hnangv naaic tov Ziouv nyei Singx Lingh ceix en yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh, weic zuqc Ziouv nyei baengh orn se maiv zeiz hnangv baamh gen nyei baengh orn. Ziouv nyei baengh orn bun mbuo maaih dorngx hnamv, bun mbuo maaih dorngx taux, maaih dorngx bangc. Weic hnangv naaic tov Ziouv nyei Singx Lingh oc, ceix Ziouv nyei baengh orn yiem taux mbuo dauh dauh nyei hnyouv, liuz bun mbuo mv zuqc nzauh fai kuonx hnyouv weic lui-houx fai nyanc hopv fai aqv hieh nyungc yiem naaiv seix zaangc, liuz bun mbuo dingc hnyouv nyei lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic oc. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei waac taux bun taux mbuo ih muonz oc. Laengz zingh Guei-Sen fin-saeng duqv dorh yiemc Ging-Sou daaih tengx taux mbuo. Hnangv sienx gorngv yiemc Ging-Sou aengx daaih njaaux taux mbuo yietc nzunc nor, se longx haic oc. Zeiz nyei mbuo, Tin-Hungh nyei waac nor, nzunc nzunc mbuo doqc nor, ninh za'gengh njaaux mbuo nzunc nzunc aengx. Haiz nyei oc, fin-saeng. Ok. Haiz yie nyei fai? Ok. Yie ganh oc, hnamv ziex nzunc oc, hnangv fin-saeng gorngv nor, mv zeiz gorngv nzauh taux njang hnoi hnangv. Yie ganh nyei maengc nor, mv zeiz njang hnoi hnangv. Yie nzauh taux dih norm hlaax, nzauh taux dih hnyangx, ziex nzunc yie hnangv naaic zungv mingh go gorx. Mv baac maaih deix waac nor oc, mbuo ganh hnamv jienv yiem mbuo ganh se hiuv duqv nyei hnangv Ging-Sou, ih muonz nyei Ging-Sou gorngv, a'hnoi nor jiex liuz mi'aqv. Ih hnoi se ih zanc oc, ih zanc se longc jienv jiex liuz, mbuo aengx zorqv mbuo nyei njang hnoi nyei sic dongh mv gaengh taux aqv, ziux bun mbuo nyei Ziouv tengx mbuo, dorh mbuo, njaaux mbuo mingh wuov douc. Yie nyei se hnangv naaiv oc. Zeiz nyei mv baac mbuo ziex nzunc mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv wuov ndaangc nyei sic nor, mbuo haih ndortv, haih dorngc, haih yaac maaih njien-youh, yaac maaih zatv, yaac maaih nyiemv camv nyei oc. Mv baac yietc diuc gorngv mbuo fungx bun mv deix zauv, mv deix sic mbuo mv hiuv nyei naaiv fungx bun Tin-Hungh nor, yiem naaiv deix nyungc-nyungc nor mbuo haih maaih yietc nyungc se njien-youh hnyouv yiem mbuo ganh nyei maengc oc. Fin-saeng aac, tov bun fin-saeng mbuo gorngv deix oc, ih muonz nyei Ging-Sou yaac aengx tov mbuo ganh zipv duqv haaix nyungc fai, aengx maaih haaix nyungc aengx tipv deix fai oc, tov fin-saeng mbuo. Tov fin-saeng fai fu-sux fin-saeng caux jienv Li oc, yiem naaiv. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh, laengz zingh camv bun ziangh hoc. Gorngv yiemc Ging-Sou nor, haiz njaaux nor, haiz mbuo nyei maengc hnangv janx da'gangx nor, mv hiuv duqv mienh hnangv nor fai yie haiz hnangv nor. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic caux Ging-Sou naaic mv nangc doix ciex, nangc eng. Ging-Sou naaic se zien lorqc, mv baac mbuo nyei zoux nyei jauv nangc haiz nor. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv longc nzauh taux njang hnoi nyei jauv, wuov ndaangc nyei jauv. Ih hnoi zungv horpc zuqc hnamv taux ih hnoi nyei jauv zungv gaux. Naaiv nyei maengc naaiv gorngv ih hnoi yie zungv nzauh taux ih hnoi nyei jauv, yie kungx nzauh njang hnoi nyei jauv, haaix hnoi nyei jauv. Hiuv duqv mbuo haaix nor nyei fai oc. Mv baac Ging-Sou gorngv naaiv se Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, njaaux jienv mbuo, dorh jienv mbuo haaix hnoi bungx hnyouv Tin-Hungh, se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ih hnoi Guei Sen fin-saeng dorh Ging-Sou ih hnoi yie yietv jangx taux dongh ih hnoi yie mbuo duqv mangc norm fangx-nangh. Ninh mbuo norm fangx-nangh ninh mbuo zoux taux wuov dauh m'sieqv dorn dongh maaih sin njienc fai dongh maaih nziaamv cuotv wuov, aengx caux jienv ndau wuov ninh butv norm baengc daaih duqv 12 hnyangx wuov. Liuz naaiv ndau wuov, liuz naaiv aengx taux dauh mingh ndau wuov Yesu mingh wuov Saalatv nyei biauv oc, ndau wuov Saalatv nyei fu'jueiv 12 hnyangx ndortv wuov. Naaiv ninh mbuo zoux norm fangx-nangh daaih ziex nyungc naaic, mbuo zungv hnamv maiv taux. Mv dauh m'sieqv dorn naaic ninh maiv zeiz hungh hec, ninh daaih lorz Ziouv naaic maiv zeiz hungh hec. Ndaangc ninh mbuo zaah mangc taux dongh dauh m'sieqv dorn naaic, dongh ndaangc ninh maaih norm baengc nyei ziangh hoc naaic, ninh se benx haaix dauh? Ninh benx yietc dauh ndau wuov, hnangv Ging-Sou njaaux nor lorqc, benx yietc dauh dongh ndau wuov benx sieqv, maaih cong-mengh, guai nyei mienh, maiv bangc Ziouv, mingh nziaauc, mingh saau laangz fai maaih ziex nyungc ninh zoux naaic hnangv mbu'tong nyei, hnangv mbu'tong nyei maengc nor, ninh mv zeiz yietc dauh dongh ndau wuov jomc kouv nyei mienh. Ninh njien-youh nyei mienh, yiem longx nyei mienh, maaih nyanc maaih hopv nyei mienh. Naaiv weic zuqc ninh longc ninh nyei maengc mingh bung ndau zoux deix pa'li pa'laaix jauv, zoux gorx, mingh maaih ziex dauh m'jangc dorn caux jienv ninh nziaauc la'haaix, zoux bun ninh nyei sin naaic waaic nor, ninh butv norm baengc nyei. Butv norm mbuo heuc baengc hutv nor fai mbuo mienh, yie mv duqv doqc mbuo mienh waac, yie mv naaic hiuv duqv m'joux waac, gorngv Ging-Sou fiev m'joux waac se hnangv nor fiev. Mv baac gorngv Janx nor se gorngv ndau wuov m'sieqv dorn nyei sin njienc fai dongh ndau wuov nziaamv cuotv maiv haih dingh wuov 12 hnyangx. 12 hnyangx naaic ninh hnangv gorngv 12 hnyangx naaic ninh gengh kouv gorx, diev kouv gorx ninh nyei maengc zinh ndaangc njien-youh wuov, ih zanc ninh buangh norm baengc ninh za'gengh kouv dingc aqv. Jouh Tin-Hungh yaac jouh, dongh zinh ndaangc ninh mv buangh deix sienx ninh mv jouh, ninh mv bangc Tin-Hungh, mv jouh Tin-Hungh, mv kaux Tin-Hungh. Mv baac ninh maaih mv deix baengc ninh kaux Tin-Hungh, kaux jienv Tin-Hungh mv baac ninh corc baengc norm baengc mv haih longx, kouv duqv 12 hnyangx. Ninh butv norm baengc naaiv, norm baengc naaic za'gengh zoux bun ninh naaic zinh ndaangc ninh yiem ndau wuov haih nziaauc nyei dorngx maaih mienh doic camv, mienh maaih doic njien-youh gorx la'kuqv nzengc Tin-Hungh. Ninh butv norm baengc daaih, mienh gorngv naaiv benx maiv cing-nzengc nyei baengc, la'hopv nyei baengc. Ninh nor ninh mv haih duqv caux ndau wuov mienh yiem, mienh gorngv waac, mienh camv nyei dorngx ninh mv haih duqv yiem norm dorngx nyei. Ninh haih zuqc yiem lengh. Naaiv ninh haiz hnyouv yaac mun, sin yaac kouv, za'gengh haiz maiv lamh dorngx kaux. Nor dongh ndau wuov ninh haiz Yesu nyei ndau wuov, Yesu nyei ndau wuov hnangv gorngv mengh dauh. Mbuo zungv hiuv duqv ninh hiuv Yesu naaic yiem haaix norm dorngx daaih, mv baac mv fangx nangh ninh mbuo koi daaih buatc gorngv, mv dauh m'sieqv dorn ninh hiuv duqv taux Yesu nyei jauv naaic se dongh wuov dauh m'zing maengh mienh wuov, m'zing maengh Yesu zorc wuov, dongh dauh mbuox ninh, dongh dauh m'zing maengh mienh mbuox ninh, O, meih m'zing maengh nyei, Yesu zungv haih zorc meih jienv. Yie naaiv butv baengc hutv naaiv, Yesu zungv haih zorc yie nyei. Mv baac yie hnangv nor haih mingh duqv taux lorz Yesu, caux Yesu gorngv joux waac naaic, aqc gorngv zuqc nyei, maiv maaih qangx haih mingh caux Yesu gorngv yietc joux waac duqv nyei. Weic zuqc ninh butv norm baengc naaic, mv zuqc gorngv buangh Yesu, Yesu naaic zungv gorngv benx nduov cing-nzengc nyei fai benx domh fin-saeng fai nor, m'sieqv dorn hnangv nor, mv duqv haih taux ninh fatv yietc dangh. Nor ninh yaac hnangv nor gorngv, ninh yaac oix daaih. Nor ninh yietv daaih fatv deix, mbuo Ging-Sou maiv gorngv orqc, naaiv ninh zuqc janx-baeng torngv, zuqc mienh gorngv, dongh hiuv duqv ninh mienh wuov deix waac, ninh butv norm baengc dongh hiuv duqv deix waac za'gengh zatv hatc ninh. Ninh nor oix bun ninh daaih fatv hemx ziex nyungc gorngv bun ninh za'gengh se haiz maiv lamh dorngx kaux ih zanc naaiv. Mv baac ninh za'gengh hnangv gorngv maiv dingh liouh nyei laengz daic. Se gorngv mienh zorqv zuqc ninh fai ninh huo zuqc m'jangc dorn, dongh wuov zoux fin-saeng nyei m'jangc dorn fai nor, zoux bun wuov deix uix fai butv uix fai mv mienh gorngv heuc butv uix fai maiv cing-nzengc wuov deix mienh wuov, ninh zungv haih zuqc zorqv la'bieiv zong daic nyei. Mv baac ninh za'gengh ninh hnamv daaih ninh nyei maengc naaic, se gorngv mv buangh Ziouv Yesu nor, ninh maaih naaiv sienx fim nor, ninh nzengc haaix ninh yaac borngz jienv daaih. Ninh borngz ziex kang nyei daaih taux Yesu nzengc hmien maengx naaic, zungv daaih taux nqa'haav maengc hnangv naaic. Mienh camv gorx, hnangv gorngv wuov, Yesu gorngv haaix dauh huo yie, haaix dauh huo yie, haaix dauh zuqc yie nyei sin wuov. Ninh sai-gorx mbuo gorngv mienh ninh mbuo zoux norm fangx-nangh naaic buatc mienh za'gengh ndutc ndutc nyei camv gorx. Yesu naaic zungv maiv lamh dorngx yangh jauv lamz ndiev zungv lamz zuqc mienh buangv nzengc, dauh m'sieqv dorn daaih borngz jienv mienh daaih mv gunv siec daaih nor borngz jienv daaih taux huo Yesu nyei nduov wuov lui-houx mv dien nduov wuov mbuo mienh waac hingv ga'naaiv bei dongh deix ba'nyaaic fai sin, nzaaih sin ga'hlen, dien hlang aqv lorqc, ninh taux yietv naaiv jienv hlang, naaiv ninh baengc ndutv, ninh baengc liemh zeih zuqc ndutv nzengc. Yesu hiuv duqv gorngv Yesu liemh zeih mau njiec, Yesu nyei qaqv cuotv yiem ninh nyei sin, ninh ziouc daux gaux daaih naaic gaax haaix dauh mbuox yie. Ninh waac, haaix dauh yaac gorngv, haaix dauh yaac huo meih, haaix dauh yaac huo meih, maaih haaix dauh gorngv haaix dauh huo meih naaic, naaiv deix sai-gorx gorngv. Mv baac ndo waac, Yesu mv mingh. Yesu oix zuqc lorz taux deix mienh buatc. Yesu hiuv duqv gorngv deix mienh se qiemx zuqc Yesu maaih sienx fim. Ninh lorz buatc dorn sieqv dorn cuotv sin zinx gamh nziex gorx oc, mv baac ninh, Yesu zueiz njiec caux ninh gorngv waac. Ninh gorngv ninh maiv cing-nzengc. Ninh oix zuqc dingc zuiz. Yesu gorngv joux waac gorngv, meih cing-nzengc aqv. Meih benx Tin-Hungh nyei sieqv. Meih benx nyei sieqv. Weic zuqc ninh mv joux waac ninh 12 hnyangx ninh maiv haiz jiex. 12 hnyangx ninh maiv haiz jiex mv joux waac mi'aqv. Mv baac ih zanc naaiv Yesu gorngv joux waac ninh ganh benx ninh sieqv, meih cing-nzengc aqv. Ninh liemh zeih haiz hnyouv mun nyiemv. Ninh mbuo, yie mbuo maaih betv baeqv laanh mienh ih hnoi zueiz jienv mangc mv dauh fangx nangc. Yie mbuo dauh dauh wuom-mueic cuotv aqv. Wuom-mueic cuotv mv hiuv aqv, mv hiuv aqv. Yie mv baac yie zueiz jienv mangc jienv mingh, mangc jienv mingh. Aav dangh haiz nduov, deix fangx nangc zungv gaengh dorn yie haiz nyei hmien ndorn nzengc. Yie ganh benx m'jangc dorn mv baac hmien ndorn sortv wuom-mueic. Yie laaic diuh ganh sortv hnangv nor mangc haaix dauh yaac sortv wuom-mueic. Yietc zungv benx domh mienh oc, maaih hnyangx-jeiv nyei mienh mv zeiz fu'jueiv, mv zeiz benx sieqv dorn, dauh dauh zungv wuom-mueic cuotv. Buatc taux Yesu nyei hnamv, buatc taux Yesu nyei korv-lienh. Yesu mv hnangv dieh dauh fin-saeng, yie se cing-nzengc, yie se benx domh fin-saeng. Yesu gueic yiec caux wuov dauh la'hopv nyei m'sieqv dorn gorngv waac, heuc ninh benx ninh nyei sieqv. Joux waac naaic ninh mbuo za'gengh zoux daaih haiz, gorngv liuz haiz benx nyei yinh waac lorqc, gorngv liuz haiz za'gengh baqv duqv mba'nziu mun nqoi haiz, za'gengh haiz mangc liuz naaiv fangx nangh, ninh mbuo zoux baac cuotv hnangv gorngv yie wuov dorngx, caangh laangh gong nyei dorngx orqc, cuotv ga'nyiec maengx aqv. Yie mbuo sekv nzengc aqv. Yie haiz dongh taux hnyouv, mbuo dongh taux hnyouv gorngv, haiz za'gengh haiz duqv haiz duqv mangc naaiv fangx nangh buatc Yesu zoux nyei jauv naaic za'gengh dongh taux yie mbuo nyei hnyouv, dongh taux yie hnyouv taux ih zanc. Ih zanc haiz wuov Ziouv Yesu naaic za'gengh mv hnangv haaix dauh, mv maaih haaix dauh hnangv ninh. Ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac naaic za'gengh benx hatc maaz nyei waac, za'gengh orn mienh nyei hnyouv, za'gengh haih tiuv duqv mbuo nyei maengc. Yie muangx liuz za'gengh haiz longx hnyouv haic. Ih hnoi yie mv norm fangx yiem jienv nyei nqorngv-famv, mv zeiz yiem jienv nyei hnyouv jangx naaiv la'kuqv, se buatc Ziouv Yesu hnamv yietc dauh zuiz-mienh, la'hopv nyei mienh mv baac nzaaux nzengc. Ninh hiuv duqv ninh nyei qaqv za'gengh cuotv bun taux dauh m'sieqv dorn, dauh m'sieqv dorn, dauh m'sieqv dorn 12 hnyangx duqv nzaaux nzengc. Ih hnoi ninh duqv baengh orn, duqv njien-youh, za'gengh longx hnyouv gorx. Se liuz nor waac, Guei Sen yaac nyei Ging-Sou gorngv taux mv nungx nzauh taux wuov ndaangc nyei jauv. Ziouv Yesu caux mbuo yiem ih hnoi. Ziouv Yesu tengx mbuo hnoi-hnoi mbuo kaux Ziouv Yesu yiem jienv mingh. Naaiv se benx horpc caux Giduc nyei mienh yiem deix jauv nor yie buatc horpc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Bun deix dieh dauh naaic aqv. Aengx tov Li fai Gong-Zoh fin-saeng oc, gorngv deix, haiz deix qiex liuz, aengx longc deix mbuo ganh nyei hnyouv hnangv haaix nor oc. Laengz zingh dorh naaiv bun ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz daaih njaaux taux mbuo za'gengh longx oc. Yie laengz zingh Ziouv naaiv se benx yietc kang Ging-Sou za'gengh tengx duqv mbuo camv haic, haaix zanc hnangv mbuo nzauh fai, yie ganh oc, naaiv kang Ging-Sou njaaux taux yie hnangv maaih qangx maaih yietc norm ziangh hoc mbuo nzauh nor, mv baac Ziouv nyei waac yaac aengx mbuo duqv hoqc hiuv Ziouv nyei waac liuz Ziouv nyei waac daaih taux mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo maiv dungx nzauh. Jiex ndaangc yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei sic. Mbuo nzauh yaac maiv zoux bun mbuo nyei yietc hnoi haih gauh ndaauv nyungc wuov. Naaiv Ziouv nyei waac gorngv liuz, jiex naaiv yaac bun taux yie ganh hnamv taux, hnangv a'jang gorngv jienv taux nzauh mv baac yie ganh maaih norm waac naaic bun taux yie, yie ganh haiz maaih norm waac naaic bun yie gorngv, Weic haaix diuc mbuo saauh se mangc taux Ziouv nyei waac ih hnoi oc. Ndaangc mbuo nor se Ziouv Yesu gorngv taux dongh wuov jaax mienh nyei lungh ndiev oc. Mv maaih sienx fim, mv maaih sienx fim se zoux bun mbuo saauh. Ziouv Yesu yaac njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo yaac njaaux taux ndau wuov yietc zungv muangx. Naaiv se yiem dongh Ziouv Yesu njaaux yiem wuov jiex mbong wuov, bun yietc zungv mienh camv nyei yaac caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv taux nzauh nyei jauv oc. Ziouv bun ninh mbuo mangc ndau wuov buatc norqc buatc biangh, mv baac naaic deix yaac haih jiex nyei, mv baac Ziouv yaac ziouc goux longx. Liuz mbuo yaac benx Ziouv zeix daaih nyei mienh liuz, Ziouv nyei waac yaac gorngv ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nor, zoux bun yie haih bungx hnyouv yiem Ziouv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac oc. Ziouv laengz nyei waac weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv se ziepc zuoqv ninh laengz nyei waac, ninh mv bungx ndortv, ninh laengz ziux goux mbuo, ninh laengz gorngv mbuo lorz ninh yietc zungv. Yie sienx dingc gorngv Ziouv ceix bun mbuo gauh camv jiex nyanc hopv nyei ga'naaiv oc. Liuz nor yie laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz aengx bun taux yie ganh se hnangv naaiv oc. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz Ziouv nyei waac za'gengh haiz longx haic, za'gengh njaaux, sienx gorngv njaaux taux mbuo za'gengh maaih eix leiz longx haih zorc duqv mbuo nyei. Liuz ih muonz Ziouv nyei waac yie duqv hoqc daaih liuz maaih yietc norm dorngx yie oix dorh daaih juangc jienv mbuo lomh nzoih nyei dorh Ziouv nyei waac daaih longc hnangv. Hnangv gorngv yiem wuov 31 wuov yiemc wuov, Ging-Sou gorngv taux mbuo nzauh naaiv nzauh wuov, mbuo nzauh lorz nyanc lorz hopv. Liuz se gorngv mbuo nzauh taux njang hnoi nyei jauv, mbuo nzauh taux nziex mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc fai maiv maaih lui-houx zuqv laaix. Liuz yiem 32 wuov yiemc wuov, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh laaix zungv nzauh hnangv laaic wuov. Liuz mbuo sienx jienv Tin-Hungh, mbuo sienx jienv Ziouv Yesu, mbuo maaih dauh maaih qaqv haic nyei Ziouv, dongh haih tengx mbuo nyei, haih njoux mbuo nyei. Liuz mbuo nyei gong fai mbuo nyei, mbuo oix zuqc lorz wuov nyungc ndaangc. Liuz dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei laaix Ziouv Tin-Hungh ganh haih ceix bun mbuo wuov. Yie haiz naaiv Ziouv nyei waac haih tengx taux yie ganh nyei. Maaih deix baav ziangh hoc se gorngv yiem seix zaangc laaix, se gorngv mbuo haaix dauh mbuo gorngv, O, yie maiv nzauh taux njang hnoi nyei jauv lorqc. Hnangv naaic nor haih benx gorngv gorngv-baeqc nyei jauv wuov. Liuz nziex mbuo yiem seix zaangc mbuo maaih nzauh nyei, mv baac hnangv haaix nor longc jienv jiex laaix mbuo dorh Ziouv daaih benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc, lorz Ziouv ndaangc. Liuz Ziouv ziouc dorh dongh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv haih tengx mbuo lorz duqv laaix deix wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor Ziouv nyei waac ih muonz, Ziouv nyei waac za'gengh longx haic. Laengz zingh wuov Guei Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih tengx duqv yie ganh, yaac sienx gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx mangc jienv mienh lunx dienx taaih mingh, yaac haih tengx duqv nyei. Maaih deix mbuo benx mienh lunx mienh cuotv wuov domh zingh mingh lorz zoux gong muoqv zinh nyaanh. Mv baac se gorngv mbuo oix zuqc zien-zien nyei oix zuqc jangx jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac, mbuo oix zuqc lorz Ziouv ndaangc. Liuz dongh mbuo qiemx zuqc nyei laaix Ziouv ceix bun mbuo nyei. Hnangv naaic nor mbuo yiem seix zaangc mbuo oix zuqc dorh Ziouv daaih benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc wuov oc. Laengz zingh oc. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh yietc zungv, yietc zungv fin-saeng oc. Zuiz nyei oc. Bun mbuo mienh muoz-doic oc, muangx jienv, duqv mangc jienv ih muonz mbuo cuotv naaiv oc, yaac haiz mv yiemc Ging-Sou dongh fin-saeng dorh daaih gorngv bun mbuo liuz, mbuo ganh zorqv aengx nzuonx mingh, mbuo ganh aengx koi mv yiemc Ging-Sou daaih aengx zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Liuz sienx gorngv Tin-Hungh daaih mbuox mbuo yietc nzunc njaaux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Naaiv za'gengh zien haic nyei waac yiem naaiv Ging-Sou hnangv naaiv njaaux mbuo oc. Laengz zingh Ziouv. Aengx fin-saeng aac, ih zanc mbuo aengx doqc gaax mienh muoz-doic nyei comment, ninh mbuo mborqv deix haaix nyungc daaih. bun taux mbuo ih muonz oc. Tov, dangh mbuo tov ndau wuov fu-sux fin-saeng tengx daux gaux oc. Ndau wuov, fu-sux fin-saeng fiev jienv dangh naaiv tengx daux gaux. Yie buatc maaih camv dauh mbuox gorngv tengx daux gaux, tengx daux gaux, ninh mbuo maaih camv dauh nyei, camv laanh nyei. Hnangv nor, haaix dauh doqc fai ndau wuov Li tengx doqc oc. Li aac, Li mangc duqv buatc nyei saah? Aengx buatc nyei oc. Mv dauh hnangv daaih, baeqv fai orqc, ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc, weic ziex nyungc nyei kuonx hnyouv nyei jauv, zoux bun yie hnyouv huaang maiv maaih yietc deix baengh orn. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng oc. Orqc, hnangv daaih dauh baeqv ninh qiemx zuqc mbuo, ninh gorngv mbuo tengx daux gaux ninh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei nzauh orqc. Ninh mbuo heuc hnyouv nor? Hnangv heuc zoux Đặng Tòng Sinh. Ceng Sinh. Dangh Li doqc ninh mbuo nyei mbuox caux jienv oc. Li aac, mv deix maaih yietc dauh. Hnangv daaih dauh gorx, Dangc Zoih Fin orqc, ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie oc. Mv dauh gorx ninh heuc mbuo daux gaux mv baac daaih ninh mv duqv gorngv caux ziex nyungc, daux gaux weic. Orqc, hnangv daaih mv dauh Juoh fai Gux orqc, Zuangx orqc, Baanc Zuangx, ninh gorngv, yie se m'Zuangx, gengh tov fin-saeng mbuo daux gaux, mbuo dauh dauh daux gaux weic yie camv-camv. Ninh gorngv oix mbuo tengx jangx jienv ninh, daux gaux weic ninh nor. Jiem En fin-saeng. Fin-saeng, laengz zingh. Jiem En fin-saeng duqv bun fienx mbuo, ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo mienh lunx mienh fu-sux Ziouv yaac gan longx Ziouv oc. Laengz zingh wuov fin-saeng nyei waac orn hnyouv oc. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun fin-saeng. Naaiv doqc jangx dauh benx ninh aengx gorngv deix mangc gaax. Jangx dauh ninh gorngv, Zuangx orqc, ninh gorngv, yie yaac yiem naaiv ndiev Hà Nội, yie oix lorz buatc hnangv daaih buatc zaangc nyei biauv. Yie tov fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic yie oc. O, ndau wuov yiem naaiv Hà Nội nor, maaih mienh jiu-baang, maaih Iu-Mienh jiu-baang nyei nor, hiuv duqv ndau wuov juoh fai dorc yiem haaix norm dorngx nor, se gorngv duqv nor, bun fienx dorc yiem haaix nor, yie mbuo yaac tengx mangc gaax, yiem nitv nyei fai, yaac bun fienx bun. Aengx fiev daaih oc, aengx maaih camv nyei fiev, camv nyei. Ninh aengx gorngv, yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh, yie yaac, yie yiem naaiv Hà Nội, o, naaiv dongh a'jang wuov oc. Yiem naaiv Hà Nội. Orn dauh hnangv daaih gorx fai orn baeqv ninh gorngv, ninh nyei mbuox zoux Wuonh Mengh fai? Wuonh Haengh. Wuonh Haengh. Wuonh Haengh, Yang Wuonh Haengh ninh gorngv, baengh orn caux Ziouv nyei bou mouz laanh yiem naaiv dienx taaih maaih Ziouv nyei domh qaqv fu-sux Ziouv, haih dorh duqv mienh lunx camv nyei jorm hnyouv gan longx Tin-Hungh oc. Laengz zingh ndau wuov gorx nyei waac orn hnyouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun gorx. Orn dauh hnangv daaih. A'jang biu njiec, biu njiec fai tiux njiec maiv zeiz ndekv, ndekv naaiv hiuv. Yie mangc. Ok. Dorh Yienc oc, Dorh Yienc. Dorh Yienc oc, laengz zingh Dorh Yienc. Dorh Yienc ih muonz aengx bun fienx mbuo gorngv baengh orn ndorm a'hneiv duqv bungx fin-saeng mbuo bun kuv fienx longx haic. Laengz zingh camv. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix qaqv, ceix baengh orn bun yietc zungv camv nyei oc. Yaac fih hnangv nyei oc. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun dorc caux jienv dorc nyei hmungv dorc yaac fih hnangv nyei. Hnangv daaih dauh ninh nyei mbuox zoux sen nqenc orqc. Ninh gorngv, tov, hnangv daaih ninh gorngv, fin-saeng orqc, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie oc. Yie benx butv haa hnyouv zietc, hnangv daaih hnyouv zietc. Daaih dorngc ninh butv haa hnyouv zietc. Dauh gox ninh nyei mbuox zoux fuqv orqc, ninh gorngv, duqv haiz fin-saeng mbuo nyei waac gengh laengz zingh camv oc. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie mbuo, yie mbuo nyei jiu-baang mau haic. Tov zungv fin-saeng mbuo daux gaux weic deix oc. Dauh gorx ninh heuc mbuo tengx daux gaux weic ninh mbuo nyei jiu-baang. Orqc, dauh gorx heuc zoux Zioux Wuonh Uv orqc, ninh gorngv, a'hneiv duqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun gorx caux jienv. Dauh Liuz Lakv oc. Dauh Liuz ninh gorngv, zorqv yietv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo oc, mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh dorc oc, yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun dorc. Orqc, dauh aeqv, Jiem Fin Li orqc, ninh yaac caux mbuo naaiv, ninh aengx bun fienx gorngv, yie tov Ziouv tipv qaqv bun dauh dauh mienh muoz-doic tengx jienv fin-saeng mbuo baengh orn nyei jiex hnoi, jiex hnoi, jiex hnoi baengh orn nyei yiem naaiv nyei mienh maaih orn nyei yaac orn-lorqc nyei oc. Laengz zingh duqv bun fienx daaih ndorm wuov tengx nyei qaqv. Tov Ziouv ceix fuqv bun gorx. Ok, laengz zingh mienh muoz-doic yietc zungv oix dongh mborqv waac daaih bun yie mbuo hiuv. Maaih ziex dauh gorngv tov daux gaux orqc. Maaih ziex dauh mbuox nyei mv baac mv hiuv duqv tov daux gaux weic hnyouv mv baac tov fin-saeng oix tengx daux gaux weic yietc zungv mienh muoz orqc. Maaih ziex dauh nyei liuz caux jienv aengx jangx taux Wuonh Doz fin-saeng orqc, ninh gong camv nyei yiem wuov ndiev Hồ Chí Minh orqc, ninh aengx lauh deix aqv. Mv gaengh duqv mienh muoz, mienh muoz mv baac gorngv hnamv daaih mienh muoz mv baac jangx taux fin-saeng nyei orqc, lauh deix mv duqv daaih yiem naaiv. Yaac aengx jangx jienv daux gaux jienv Buonv Sen orqc, ninh doqc sou nyei jauv mv lauh aqv, ninh ziangx aqv nor, bun Tin-Hungh ganh caux ninh yiem. Aengx maaih hnyouv tipv nyei fai oc, fin-saeng? Ndau wuov, tov fu-sux fin-saeng tengx daux gaux deix ndau wuov maaih dauh dorc nor lorqc, ninh mbuox heuc Ndaetc nor, Ndaetc Hiaang, Ndaetc Hiaang. Naaiv ninh maa butv baengc kouv nyei, ih zanc yiem ndiev sien lorh, yiem ndiev ndie-sai biauv, butv zuqc daaih liuz gorngv hnangv gorngv maaih baengc bieqc nziaamv wuov, nziaamv maaih gaengh bieqc wuov nziaamv mingh nor zoux benx sin jorm haic. Ninh nor butv baengc kouv nyei, ih zanc bueix jienv ndiev ndie-sai biauv nor, tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Wuov Ndaetc Hiaang nyei maa. Liuz nor maaih dauh naaiv heuc naaiv Jouh Yienc oc. Jouh Yienc yiem ndau wuov Mungv Naan, บ้านห้วยก๊อก laangz. Ninh heuc Jouh Yienc dorc, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei dorn. Ninh gorngv ninh nyei dorn nor se haiz mienh gorngv sing daaih bun ninh haiz, ninh haiz mv hiuv duqv zien jaav. Se ninh gorngv taux se, gorngv taux se ndau wuov mienh sing daaih gorngv ninh nyei dorn butv norm hieh baengc fai mbuo heuc มะเร็ง fai cancer wuov, mbuo butv norm baengc naaic duqv 20 lengh hnyangx nyei mienh hnangv. Nor mv baac se ninh gorngv ninh heuc mingh naaic nor wuov dauh mv mbuox ninh, ninh gorngv mv butv lorqc, mv butv lorqc nor, mv baac haiz mienh sing daaih nor hnangv nor, ninh heuc, ninh haiz gamh nziex haic fai hnyouv maiv henh nor, ninh heuc daaih heuc mbuo tengx daux gaux weic nor. Se dauh ndau wuov Jouh Yienc nyei dorn oc. Ninh nor naaiv maaih mienh fiev nzaangc daaih oc, naaiv gaax. Naaiv dauh dorc heuc Muangx Sai-Nzaaux orqc. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv tipv qaqv bun baengh orn meih mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh dorh oc, dorh muangx, mv hiuv duqv dorh muangx yiem haaix bung mienh, mv baac laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Fin-saeng aac, yie buatc maaih dauh nor, heuc zoux Fuqv Li orqc. Ninh gorngv, yie tov fin-saeng daux gaux bun yie hmuangv doic orqc, dongh dauh naaiv. Ninh gorngv, daux gaux ninh nyei hmuangv doic oc. Yie nyei mienh sieqv dorn jangx mun daaih lauh deix aqv. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Hnamv daaih daux gaux weic ninh nyei m'sieqv dorn, aengx gorngv jangx mun. Mv dauh naaiv cingx jangx gorngv wuov Baanc M'Zuangx fai Baanc M'Zuangx nor, ninh gorngv yie se yiem haaix nor? Yiem naaiv norm dorngx se heuc Ngorc Hnoi, Ngorc Hnoi, Ngorc Hnoi, Ngorc Hnoi oc. Ngorc Hnoi oc. Yiem Hà Nội norm dorngx yie hiuv nyei oc, dorc aac. O, Hà Nội caux wuov Guei Sen, Guei Sen fin-saeng jiu tong oc. Jiu tong haaix nor ninh mbuo haih mingh zoux leiz-baaix duqv. Dauh, dauh mv hiuv aqv. Dauh naaiv dauh mv hiuv. Ninh fiev nzaangc daaih lorqc, wuov Buonc Sen youz. Ninh daaih benx dorn deix laaih, dangh deix laaih, dangh deix laaih. Liuz nor ninh, ninh fiev daaih gorngv ninh mbuo nyei, ninh hoqc jienv baeng nyei jauv orqc. Liuz nor ninh oix zuqc ninh nyei baeng, janx-baeng nyei doic heuc nor oix zuqc liemh zeih cuotv mingh, oix zuqc mingh mi'aqv. Nor jangx taux ninh nyei, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh hnamv meih oc. Dorn deix laaih. Hnangv naaic nor tov fin-saeng daux gaux orqc. Ih muonz maaih camv nyei, maaih ziex dauh mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo nyei sin zaangc fai ninh mbuo hmuangv doic fai ninh mbuo jiu-baang camv nyei orqc. Tov fin-saeng, hnangv naaic mbuo bun ziangh hoc fin-saeng dorh mbuo daux gaux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Maaih mienh camv nyei qiemx zuqc daux gaux, daux gaux weic, maaih deix daux gaux weic kuonx hnyouv, maaih deix butv haa butv baengc, maaih deix butv benx sin-jorm fai maaih yiem yie mbuo mv bung se heuc butv juangv lorqc. Hnangv naaic nor, liuz yaac daux gaux jienv jouh yienc nyei dorn hnangv naaic nor. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei baengh orn, yie mbuo duqv maaih qaqv, yie mbuo duqv maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, duqv Ziouv goux jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz Ziouv yaac bun qangx yie mbuo longx haic nyei cuotv naaiv mienh lunx dienx taaih, juangc jienv norm buangh mienh muoz-doic, juangc jienv norm hoqc Ziouv nyei waac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac. Ih norm zuqc naaiv yie mbuo yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Tov Ziouv beu goux dorh jienv bun yie mbuo, bun yie mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei yie mbuo haih fungx bun Ziouv, haih jiu bun Ziouv, yie mbuo jouh yie mbuo lungh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zorc longx dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv aac. Yaac tov Ziouv ganh guangc nqoi yie ganh nyei zuiz, bun yie mbuo zorqv yie mbuo qiemx zuqc nyei fungx bun Ziouv, horpc Ziouv nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc naaiv yie mbuo daux gaux weic jienv yie mbuo maaih mienh muoz-doic camv nyei, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv. Yie mbuo daux gaux weic jienv ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yiem ninh mbuo biauv nyuoz hmuangv doic fai yiem ninh mbuo nyei jaa-dingh maaih ziex nyungc nyei nzauh, maaih ziex nyungc nyei kuonx hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac korv-lienh tengx jienv, dorh jienv bun ninh mbuo yietc zungv dongh ninh mbuo coqv buangh jienv naaiv nyungc sic, Ziouv ganh orn hnyouv. Ziouv bun Singx Lingh njiec daaih tengx jienv, yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv maaih njien-youh nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei daux gaux weic jienv ziex dauh mienh muoz-doic ih zanc naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv bieqc dongh wuov duih mbiungc nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo maaih deix yie mbuo haih bieqc daaih maiv gaengh guenx, yie mbuo sin zaangc maiv gaengh guenx, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Maaih deix yie mbuo butv haa butv juangv, maaih deix yie mbuo zuqc gaengh ngaatc liuz yie mbuo butv daaih nyei baengc za'gengh kouv, tov Tin-Hungh yaac korv-lienh tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, fih hnangv nyei yie mbuo jangx taux maaih yietc dauh dorh ninh qiemx zuqc nyei jauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov dorh nqenx, ninh butv haa fai maaih ziex nyungc nyei jaang mun yaac fih hnangv nyei, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv bun ninh, dongh ninh butv nyei bun ninh haih lorz duqv ndie daaih nyanc. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac haih tengx zorc longx yiem ninh butv nyei baengc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv dongh wuov ndeic-hiaang nyei maa, ninh butv nyei baengc, dongh saam mangc gorngv butv nziex maaih gaeng yiem gu'nyuoz nziaamv liuz zoux bun mienh jorm faaux. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx jienv dongh ih zanc ndeic-hiaang nyei maa butv nyei baengc. Tov Ziouv, dongh Ziouv dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo sienx dingc gorngv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv Tin-Hungh ganh haih tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih jauv, bun yie mbuo haih lorz duqv jaa-sic fai bun yie mbuo buangh zuqc nyei baengc yie mbuo yaac haih longx nyei. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo yaac daux gaux weic jienv dongh wuov jouh yietc nyei dorn yaac haiz sing-fienx, haiz fienx taux normh gorngv taux ninh nyei dorn butv dongh wuov ung thư nyei baengc mv baac zien-zien nyei yaac maiv hiuv duqv zien jangv hnangv haaix nor, zoux bun ninh nzauh nyei. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx jienv bun ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun ninh haih maaih baengh orn. Dongh ninh nzauh nyei jauv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx jienv ninh. Ziouv aac, yie mbuo yaac maiv hiuv duqv zien jaav dongh ninh nyei dorn butv nyei baengc fai butv zien fai maiv butv, yie mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, se gorngv ninh zien butv nyei baengc nor, tov Ziouv ganh tengx jienv bun ninh dongh ninh yiem nyei dorngx haih maaih ndie-sai zaah mangc dongh ninh nyei baengc, bun ninh yaac haih maaih ndie daaih tengx jienv haih zorc duqv longx. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo sienx dingc gorngv ih muonz naaiv maaih camv nyei mienh muoz-doic ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo duqv fiev fienx daaih mbuox taux yie mbuo, maaih deix yaac maiv gaengh fiev duqv hingh daaih mbuox taux yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh oc, tengx jienv yie mbuo dauh dauh yiem haaix norm dorngx yaac fih hnangv nyei. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo zorqv yietc zungv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Fin-saeng koi ndaangc oc, koi maaih. Laengz zingh fu-sux fin-saeng tengx daux gaux weic mienh muoz oc. Hnangv daaih maaih ziex dauh mv duqv fiev daaih, fin-saeng yaac tengx daux gaux weic. Laengz zingh. Yaac guei sen fin-saeng laengz zingh dorh Ging-Sou oc, hnangv naaiv dorh qorng caux li tengx doqc ziex nyungc la'haaix, laengz zingh camv. Ninh nor naaiv nqa'haav yie oix bungx diuh nzung aengx cuotv yietc nzunc duqv nyei fai? Yie hnangv daaih zinh ziang ndaangc nor mienh daaih mv duqv haiz mv bei. Mv diuh nzung nor caux se gorngv huon nor ninh haiz jorm nyei oc, weic zuqc ninh kouv louh zoux ziangx daaih duqv i buo hnoi hnangv. Se gorngv huon nor caux jorm nyei. Hnangv naaiv mbuo baac mienh mbuox nor duqv yie bungx diuh nzung, diuh nzung se gorngv oix zuqc daaih lorz Ziouv nor. Mbuo dauh dauh nor oix zuqc daaih lorz Ziouv, daaih kaux Ziouv, mv zeiz kaux mbuo ganh. Hnangv ih muonz Ging-Sou gorngv nor, mbuo maaih daaih Ziouv, mbuo horpc zuqc kaux Ziouv, Ziouv za'gengh haih tengx duqv mbuo. Mv diuh nzung nor, naaiv se muangx mangc gaax maah. Liuz nor mbuo baac mienh muoz, diex nor leiz-baaix nyeic mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Diex nor leiz-baaix nyeic aengx dorh diuh siang-nzung daaih bun mbuo muangx. Dorh diuh siang-nzung daaih bun muangx. Nor, bye bye oc, bye bye. Bye bye. Muangx nzung ndaangc se mbaanh cuotv oc. Oix zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kaux Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kaux ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kaux Ziouv yaac leiz koi. Longc njengc-hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc njengc-hnyouv sienx kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv